mendidaro bisa bukan wawancara. Udah bacalah padamlah palito, kasihan nasi kaden kadukan kampung dan jauh dah sana tiado deh kayusya udah tinggalkan. Onde kuluang Marapi, kuluang Singgala, de tolong caliakan kasih hati den nang den tinggalkan antara pintu nan jo halaman. Dan tenang hati antara pintu Nan jo halaman tak bisa bukan nyoba cara. Bisa bukan nyoba cara, usaha hadir manangih juo basa-basa sayang nantikan denai takwahkan malah iman di dado. Bisa bukan nyoba cara. udah bacalah padamlah palito, kasihan nasi kaden kadukan kampung dan jauh dah sana tiado dan Yusya udah tinggalkan. Onde kuluang Marapi, kuluang Singgala, de tolong caliakan kasih hati den nang den tinggalkan antara pintu nang jo halaman. Udah dan nanti antara pintu Nan jo halaman tak bisa bukan nyoba cara, tak bisa